Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ zuhꞈ nawˇ la htaˇ, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October pa 25 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ, co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 19, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 19 hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw nawˬ nyi leh g'a mawˬ ve awˬ ha lehˬ, nawˬ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ, nawˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ gu pa tuˬ a hkaw-anˬ piˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Naˬ beuˬ hk'oˆ mvuhˇ neˇ shaˍ ve hk'e haˍ g'awˇ ve awˬ hk'oˆ oˇ ve teˇ hk'awꞈ ti taˍ ve, ti mi awˬ hk'aw lo ti taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ shonˇ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'awˆ a laˇ ve pa taw, keu tuˬ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ caweh leh awˬ leh meuˇ shu mawˇ g'a hk'awˇ caˇ caˍ caˍ gaˬ ve yoˬ ceˇ. Shu mawˇ hk'awˇ ve chaw htaꞈ suh tuˬ ve suh keunˍ ve venˇbaˆ yoˬ tehꞈ shawˍ leh, tiˉ pehˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve pa taw, shu mawˇ htaꞈ yawˇ ca hk'awˇ leh yawˇ htaꞈ shu hpeh leh, venˇ uˉ peunˍ paˍ chi yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ suh tuˬ ve awˬ yanˇ, yawˇ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ htaꞈ teh maˇ hpehꞈ k'oˆ leh chaw hk'awˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, Venˇ uˉ peunˍ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Hpehꞈ g'a k'o, jawˇmawˇ lonˉ g'uˇ suhˍ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ a hkaw-anˬ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, venˇ uˉ peunˍ paˍ chi ve kaꞈ, haˍ g'awˇ yaˇ mawˇ hk'awˇ caˇ paˍ chi ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'ai ve, Jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ geh lo shu maˇ shiˍ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve faˉ ve awˬ lawn teˇ lawn cawˬ ceˇ. Oˇ ve nawˬ htaꞈ maˇ heˆ k'o maˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ kaꞈ, Oˇ hk'e yoˬ k'o, k'oˆ tcuhˆ k'oˆ tcuhˆ, a htoꞈ ma le k'oˆ tcuhˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ yaˇ chaw hk'awˇ paˍ chi kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ poˆ tehˉ hk'aw lo suhˆ yawˇ teˇ yawˇ hkaˆ tawˆ la ve, jawˇmawˇ cheꞈ suhˆ yawˇ. Chi ve yaꞈ puiˉ te ha k'o, awˬ cehˬ lonˉ hpehꞈ la leh awˬ cehˬ hpehꞈ la shawˉ pawˍ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Shawˉ pawˍ awˬ shiˍ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ caˇ ve k'o, caˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw 120 hk'awꞈ maˇ naˬ maˇ gawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Po htawˇ nawˬ ve awˬ chi hk'e ceh ceh lehˬ maˇ heˆ nehˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ yoˬ jawˇmawˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ haˉ tiꞈ k'oˆ ve, maꞈ poˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, maꞈ yaˇ awˬ choˇ miˬ k'oˍ haˉ duˇ piˇ-a k'oˆ piˇ ve, maꞈ yaˇ kaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw awˬ k'oˍ duˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e leh awˬ mawˇ yawˇ haˉ tiꞈ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ g'awˇ yaˇ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'a leh chaw hk'awˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ, mawˇ yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ chi ve awˬ yawˇ htaꞈ ca ti keu-a k'o, maˇ yeˬ, a hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ taˇ ti tcuh laˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ leh venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ti tcuh tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh jawˇmawˇ chi a htoꞈ ma k'oˆ le k'o, yaꞈ sheh a miˍ k'oˍ duˇ ve maꞈ yaˇ-oˬ, nawˬ haˉ tiꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ ngaˬ ti maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, a htoꞈ ma te maˇ ti hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ ti-a kaꞈ maˇ yeˬ taˍ k'oˆ ve, a htoꞈ ma te maˇ yeˬ-oˬ. Ngaˬ maꞈ yaˇ te-a ve awˬ yanˇ htaˇ shu mawˇ hk'awˇ caˇ ve, oˇ hk'e a maꞈ lonˉ tiꞈ, a maꞈ lonˉ tiꞈ k'oˆ ve, a maꞈ lonˉ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ ti maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve, a mvuhˇ ngaˬ ti leh maˇ yeˬ k'o, ngaˬ venˇbaˆ tawˆ la yoˬ. Maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh jawˇmawˇ chi yawˇ geh teˇ geh mui-a ve, yawˇ ve jawˇmawˇ ma k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ ma, oˇ hk'e nawˬ haˉ tiꞈ k'oˆ ve, jawˇmawˇ ma k'oˆ ve, Ngaˬ ti maˇ hpehꞈ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve. Oˇ hk'e k'o yaˇ paˍ tiꞈ k'oˆ ve, jawˇmawˇ yaˇ paˍ, jawˇmawˇ saˍ laˇ-oˬ, jawˇmawˇ te tuˬ ve teˇ g'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ yaˇ paˍ kaꞈ ti maˇ hpehꞈ. Yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh mvuhˇmiˬ hk'oˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw ceˇ. Oˇ hk'e te leh awˬ leh meuˇ haˍ g'awˇ yaˇ chi a htoꞈ ma k'oˆ, Oˇ hk'e k'o jawˇmawˇ-oˬ, te maˇ lawˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ nawˬ awˬ to ti tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ le. Venˇ uˉ peunˍ paˍ-oˬ, nawˬ chaw luˬ kuiˉ chi ve haˉ shiˍ hpaˇ, te te k'o ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ ca laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ maˇ te haˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, maˇ te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ te hpiˆ-a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Chaw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw mawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ laˬ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 19, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi leh g'a mawˬ ve awˬ ha lehˬ, nawˬ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi piˇ-a leh mawˬ-a ve oˇ ve aˉ g'uiˬ ha chaw nawˬ ve aˉ g'uiˬ ha hpehꞈ ve. Mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw lo nyi piˇ-a leh g'a mawˬ ve awˬ ha oˇ ve chaw nawˬ ve aˉ g'uiˬ ha hpehꞈ ve. Nawˬ maˇ heˆ sheˍ, nawˬ awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ sheˍ, aˉ g'uiˬ ha ceh hpehꞈ ve. K'oˆ k'o, aˉ g'uiˬ ha chi ve aˬ htoꞈ ma te g'a le k'oˆ k'o, mehˆ hpfuhˇ naˆ-e ve cawˬ k'o naˆ-e maˇ cawˬ tuˬ tsuhˇ baˬ g'a ve, awˬ mvuh cawˬ k'o chiˇ baˬ g'a ve, maˇ nyi sha k'o nyi sha tuˬ awˬ hkiˉ shawˍ g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˆ, aˉ g'uiˬ ha k'oˆ ve chi nyi-a k'o awˬ htaꞈ hpawˇ nyi-a ve chaw gu g'a ve. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ nawˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ tehˬ tehˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˆ g'euˆ-a nyi ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nyi leh a shu yawˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi sha law yaꞈ law tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw cawˬ le k'o, ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi-a k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ g'a-oˬ hehˉ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ maˇ heˆ pawehˇ te g'a ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ yaˇ pa taw, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa taw, yawˇ paw sha ve pa taw, yawˇ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, maˇ heˆ k'o yawˇ shu shiˍ maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ tuˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ yawˇ awˬ hoꞈ ha te k'o te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa peˬ maˇ g'a, pa maˇ g'a. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve awˬ ha, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ peˍ tuˬ k'awꞈ pa tuˬ ve chi a hkaw-anˬ g'a cawˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, Daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ, co nyi Moˉseˍ ve awˬ liˇ teh taˍ ve k'o, yawˇ htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca na nyi la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ taꞈ iˉ chehˇ a ve pa taw, ha k'oˆ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, haˉ te haˉ pui g'a baˬ pehˍ tuˬ ve laˇ, g'a ponˬ piˇ tuˬ ve laˇ. K'o k'o haˉ pui baˬ pehˍ k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ ve awˬ liˇ a maˇ hawˍ. Haˉ pui k'awꞈ baˬ pehˍ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ hk'a shuˍ haˉ pui baˬ pehˍ k'awꞈ k'oˆ a k'oˆ kaꞈ, yawˇ maˍ chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn aꞈ maˇ k'awꞈ hawˍ. Hk'aˬ hk'e te g'a maˇ heˆ. Chi pa taw yawˇ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve, ha hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, haˉ pui g'a baˬ tuˬ laˇ maˇ baˬ tuˬ laˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ teˇ chiˉ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui yawˇ haˉ pui baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, haˉ pui shiˍ g'awˆ kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ haˉ pui shiˍ baˬ taˉ leh hk'a peu-eˬ k'ai tawˆ-e peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma chi htaꞈ teh taˉ leh bon yehˬ hk'aw bon yehˬ jaˇ-oˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ tawˆ-e peuˬ ve teˇ g'aˇ maˇ chehˇ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ shiˍ veu laˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve meh teˇ g'aˇ tiˉ te g'a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Nyiˇ g'aˇ te chehˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ veu laˇ ve. Choˬ kaˬ lo kaꞈ yawˇ hui heˍ chehˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 22 te leh 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ shu miˇ ma htaꞈ haˉ chawˇ te ve k'o, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ g'a tiˉ pehˍ ve yoˬ. Chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui oˇ hk'e g'a te yuˬ baˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ g'a tiˉ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma ceh tiˉ shiˍ veu laˇ ve le. Venˇ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ shu heuˆ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ haˉ chawˇ te ve k'o, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˬ lo shiˍ k'ai leh haˉ pui g'a baˬ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ shu ca behˇ la htaˇ maˇ kuˬ ve pa taw yoˬ. Hawˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, shu heuˆ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ haˉ chawˇ te ve pa taw, haˉ chawˇ te ve pa taw yoˬ. Chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui oˇ hk'e g'a te yuˬ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, hk'a leh k'oˆ a ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ veu laˇ ve, choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ va teh htaw gaˇ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ ponˬ piˇ leh yaˇ miˇ ma htaꞈ ceh leh k'awꞈ shawˍ baˬ gaˇ leh venˇbaˆ taˍ gaˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ lawn chi ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˬ yawˇ htaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ baˬ maˇ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, shu htaꞈ suhˉ jehˬ g'a lawꞈ lawꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ chawˇ chawˇ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ leh suhˉ jehˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu kaꞈ yaꞈ puiˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw lo, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te leh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ce. Maˇ te yaꞈ jaw ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:23 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ miˇ taˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ aꞈ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ sheh a poˍ hk'awˇ g'a k'oˆ, a poˍ hk'awˇ ve awˬ lawn a g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ lonˉ a taˍ leh, haˍ g'awˇ jaˇ ve chu mawˇ hk'awˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ hoꞈ ha hk'aˬ ma te kaꞈ te, awˬ hk'aw hpawˇ te yaꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh faˉ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ leh venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo, shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui shu htaꞈ tsuhˇ piˇ kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ kawˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ taˍ ve mehˆ puˉ htaꞈ nawˬ nyi chehˇ ve le. Nawˬ hui a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw toˉ laꞈ lonˉ cawˬ taˍ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mehˆ puˉ htaꞈ ngaˬ yuˬ tawˆ laˇ shaˍ tehꞈ ca k'oˆ ve le. Heˍ puiˉ ve chaw-oˬ, nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ taˍ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ tawˆ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ taˍ ve mehˆ puˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yuˬ tawˆ tuˬ nawˬ hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ daꞈ tuˬ, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ k'o taˍ hpehꞈ ve chaw lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yaˇ miˇ ma chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˇ, ngaˬ nawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te, nawˬ htaꞈ kaꞈ suhˉ maˇ jehˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ te ve htaꞈ, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ nyi ve mehˆ shiˍ lehˬ, ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ te leh nyi cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh lo shiˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ yawˇ nyi leh yawˇ ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ ve, yaˇ miˇ ma chi ceh tiˉ venˇbaˆ cawˬ ve aˉ heˆ neˬ. Haˉ mehˆ hku shiˍ g'awˆ ka leh g'awˆ baˬ tuˬ laˬ ve paw hkuˇ lonˉ Hpaˍriˍsehˇ hui leh awˬ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ hk'a caw nyi a ve hk'a peuˬ g'aꞈ hk'a shuˍ ehˍ venˇbaˆ cawˬ ve yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e te nyi mawˬ piˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ chi, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ chaw naˬ htaꞈ nyi mawˬ ve mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ laˇ ve le, hk'aˬ awˬ naˬ ve le, hk'aˬ htaˆ taˍ hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ leh na leh, oˇ peˬ hk'aw naˬ ve k'oˆ ma, htaꞈ naˬ ve, mehˆ k'o k'ehˉ naˬ ve, mehˆ oˇ peˬ hk'aw mehˆ oˇ meuˆ meuˆ te naˬ ve hk'e k'oˆ piˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh le k'oˆ ve, aˉ nyi htaˇ chi hk'e te a leh, chi ve caˇ leh, oˇ ve caˇ leh k'oˆ piˇ k'o, cawˇ ha ve yoˬ nawˬ. Chi hk'e ca caˇ ve, chi hk'e naˬ ve teˇ yehˬ tehꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ hk'aˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Maˇ kehˬ-oˬ, maˇ kehˬ-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ, naˆ tsuhˇ dawˬ a k'o, naˆ tsuhˇ juˆ a k'o na-e ve yoˬ mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ mehˍ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ chaw naˬ saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai k'o, Oˇ, nawˬ ve chi jaˇ jaˇ law maˇ suh law, nawˬ ve chi jaˇ jaˇ law maˇ teꞈ taˍ law suh tuˬ law, nawˬ ve chi jaˇ jaˇ law maˇ gu g'a law, Ha k'oꞈ e loˬ. Chi hk'e k'oˆ ve saˍ laꞈ g'awˬ maˇ cawˬ tcuhˉ tcuhꞈ, teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Chaw naˬ nyi leh ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ hk'aw na e ve yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ. Maˇ maw maw hkehˇ laˇ ve mehˍ, daꞈ la ve mehˍ, nawˬ na la tuˬ yoˬ mehˍ. Naˆ tsuhˇ hk'a lehˬ dawꞈ mehˍ. Chi hk'e te yaw ve saˍ laꞈ g'awˬ teˇ hpaˍ chaw naˬ htaꞈ le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh mehˆ shiˍ te leh nyi ve aꞈ kehˉ, saˍ laꞈ g'awˬ teˇ g'aˇ chaw naˬ htaꞈ nyi leh ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi piˇ ve, yaw piˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ htaˇ, maˇ heˆ k'o leuˉ leh venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw piˇ htaˇ, ha k'aˉ piˇ ve leh na g'a piˇ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a cuˉ k'o, haˉ peuˬ baˬ pehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Yuˬ kaꞈ yuˬ chiˇ ve laˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na te chehˇ ve kaꞈ mawˬ ve pa taw yuˬ e laˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve hk'a shuˍ, haˉ pui shiˍ yuˬ leh baˬ hpehˇ leh baˬ pehˍ k'o kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ taˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le te a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ chi htaꞈ yawˇ te aˉ taˉ-oˬ ve kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve, k'awꞈ gu k'o maˇ te taˍ-oˬ naˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw anˬ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te. K'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ a ve awˬ yanˇ taˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ shiˍ leh maˇ na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ lehˬ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw haiˬ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o daꞈ la ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ k'o daꞈ jaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 10, 17 hk'aw nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Maˍnaˍsheˍ haiˬ ve k'oˆ ve cawˇ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ tuˉ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ shehˆ ve k'oˆ ve chaw, hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ awˬ suhˍ teuˇ a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, chaw suhˍ maˇ jaˇ ve. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ caˇ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve pa taw, Aˍsuˇriˆ chaw hui yawˇ htaꞈ hpeh k'ai tcuh leh, Niˇneˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tcuh ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw lehˬ, Maˍnaˍsheˍ chi yawˇ ve tuˉ tanˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ ve hoˆ baˬ ve te luˬ ve, haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ te-o leh, daꞈ ve htaꞈ ceh awˬ leh meuˇ te shuˉ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw lehˬ haiˬ kaꞈ haiˬ puiˉ tuˬ yoˬ, maˍ g'a maˍ haˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ a k'o, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ daꞈ la g'a tuˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ law le. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw k'o daꞈ jaˇ, G'uiˬsha g'aˇ va puiˉ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon naꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ teˇ taw k'o G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ leh, shaˉ hoꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ laiˉ maˬ te leh, shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha caˇ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o, k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ tuˬ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˆ uiˍ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw ve ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'aˆ hk'aw lo ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te yaꞈ te hpiˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ law k'o, maˇ yaꞈ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ maˇ jiˆ ve chaw maˇ cawˬ ve pa taw, k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha awˬ daꞈ leh awˬ hk'aw hpawˇ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh awˬ htaꞈ hpawˇ chaw hk'awˇ awˬ hoꞈ ha tawˆ kaꞈ yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ gu te tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, suhˉ taˆ daꞈ ve maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ jehˬ ve suhˉ taˆ ve k'oˆ ve chaw, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Suhˉ g'a jehˬ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ ve suhˉ yuˬ law k'o, i k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te i piˇ tuˬ yoˬ. I chi hiˉ ve suhˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon jehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ, maˇ te yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ chi g'a te yaꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a piˇ leh, chi ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve awˬ pon awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon loˍ jaˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, te yaꞈ te jiˆ ve, te yaꞈ te hpiˆ ve, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui suhˉ jehˬ leh ciˍ yanˍ leh teˇ ceuˬ ceuˬ te-a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nyi leh g'a mawˬ ve awˬ ha ceh nyi leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ha ceh nyi leh, chi lehˬ ngaˬ tehˬ tehˬ yoˬ tehꞈ dawˇ k'o, chi ve awˬ ha ceh hpehꞈ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ chi ngaˬ hui ve tehˬ tehˬ lawˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ k'oˆ leh ngaˬ hui chaw haiˬ yoˬ. Chi pa taw, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ jiˇ loꞈ-e veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ chawˇ chawˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve maˇ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw suhˉ g'a te puiˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ i k'ai tcuh lawˬ leh, i ve suhˉ teˇ hpaˍ k'o, mehˍ k'ai mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon te piˇ tuˬ ve, te hpiˍ tuˬ ve, loˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ nyi bawˬ daꞈ leh, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Shaˉ naˉ awˬ hk'aw g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Taˇ kaˬ te leh mawˇ vuiˬ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ g'a te caˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve yehˬ te ve, shu ve naˬ kuiˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gu piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, shu geh lo kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e chehˇ cawˬ sha cawˬ ve hk'aw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te naˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ sheˍ. Covid-19 ve naˬ beuˬ ngaˬ hui htaꞈ pon laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ leh, naˬ ve chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ k'awꞈ nehˬ la tuˬ te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ jaˇ heh jaˇ ve pa taw, tu maˇ gaˬ k'ai maˇ gaˬ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ htaꞈ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Miˬguiˬ htaꞈ suh jehˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ la teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hk'aw cawˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'a hk'e g'a k'oˆ tuˬ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ suh jehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a maˇ te taˍ peuˬ le. k'o,